Zenn. Parski finn fer koz. E le minis Shakeel Mohamed fer konferans de pres pou anonse, ki anons desizion. Non, ziska atann, non, non. Non, non. Non, la, zot ilegal. Non, la, nou pa pe panse. Non, non. Ekout sa. Wi, me pa design enn reprezantan, pa design. Fer li korekteman, la. Leve de mo pep. Leve de mo pep. Nou Lasanble, me nou pa gagn drwa fer okenn rasanbleman. Me dir nou al dan zardin laba, se pa grav. Non, non. Ekout sa, nou pe rezoud enn problem grav ki konsern 550 000. Vit dan Lasanble Nasional. Misie Arvin Boolell. Sa pe pase dan parlman, pou parlman, dan parlman. Sa mem kase enn travay. Pe fer enn pwin de pres. Enn fwa kouma li fini sa, kan ziska kouma li fini dir lalwa pa kote. Alor, li dan lakile. Still, rasanbleman la, me still, ena enn lalwa dan parlman ki pe met an kestion drwa ansanm bann ki sanse fer sa. Mersi. Mersi. Me li dwa asire ki le de parti. Se enn premie avertisman ki mo pe donn zot. Mo pe reinform zot, zot bizin disperse. Si zot pa disperse, lapolis pou pran aksion legal kont zot. Me ou ki dan reynion avek li, li pa pe dir ou ki so lintansion? Sa rasanbleman la, li ilegal. Si zot pa disperse, lapolis pou pran sanksion kont zot. Bravo a tou travayer Moris ki finn soutenir nou, parski se sa laksion la ki finn pous Shakeel Mohamed finalman aksepte ki li bizin pa vot sa lalwa la. E nou pe demann tou bann travayer morisien, nou, nou finn fer nou bout, nou finn expoz nou liberte, nou finn expoz mem nou lavi, parski ti ena violans, lapolis yer. E nou finn fer nou bout, nou finn fer li avek kouraz, nou finn fer li avek serenite. Parski nou, bann travayer Moris, nou napa pou aksepte bann lalwa ki dikte par oligarsi sikriyer, nou pa pou aksepte bann lalwa ki dikte par gro kapital. E nou demann tou bann parti politik morisien, ke se swa dan lopozision oubien dan gouvernman, pou disosie zot avek laksion ki Shakeel Mohamed inn fer. Anfet, Shakeel Mohamed, li inn preske diskalifie li pou et pou azir kouma enn minis travay. Alor nou fer lapel a tou bann travayer pou mobilize. Larezistans ki nou amenn yer, ki finn vinn about de premie, kouma dir, letap dan sa konba la. Nou pa finn dakor pou al negosie bann drwa travayer avek Shakeel Mohamed tan ki nou insiste pou pena negosiasion. Drwa travayer, nou pa negosie. Drwa lagrev, se enn drwa fondamantal. Drwa pou negosie an liberte, se enn drwa. Leve de mo pep. Leve de mo pep. Depi bien lontan, mo frer, nou finn pran enn trin. Ti pena frin, mo dir, zordi gete nou dan petrin. Nou listwar, li ape disparet. Nou kiltir, finn ebranle. Politik ape diviz nou. Finn ariv ler pou nou pran kont nou destine. Leve de mo pep. Leve de mo pep. Depi bien lontan, mo ser, nou finn pran sa bato la. Wi, san kapitenn. Zordi gete nou dan lapenn.